Hongkram Sport Association hinpen Inter Club Football Championship angdung kiti pamanpon. Pai ni paing koran arke barni nijang karbianglong Hongkram patu aklamalong. Hongkram Sport Association hinpen patir piponsi Inter Club League Football Championship surihini rain korahini aparman angdung kiti pamanpon. Hongkram Sport Association apen Lutumari Sport Association ambong ti angdung kiti patu paman. Lutumari Sport Association apan pumian thapsi Hongkram Sport Association atum cepahai pondo. Lapen Lutumari Sport Association atum ipum ansi thapun chadlo. Hongkram Sport Association amepu sporting teron pen pherangkia thengno nangke thandu na tengke moke bang jilang awe ki miatum an pen ke epathu anat ki hungpigna lang lapen epathu penta oka prana phan mesenji puta owe ki miatum phan than pachini pon bang swalong alhi sar poman pen XMLA mansing rong pi HSA amepu sporting teron KCL amepu Joy Chandra Be Rongkhang BDC Chairman Khonting Tokbi Rongkhang Lems Vice Chairman Babu Timung VSA Amepu Robinson Teron Lapen Ongdung Manpeng ke Dwara Tuk Nang Chetong Dun Dongkam Kampen Janta Be Report Malong News. Penilada football angdung ketia putak nang lihin pen lada nang chetong dun putak tek pen bachani khat Ladak Sub Association angdung kiti ladak ini program pen itu mari patu dak patu tan nai pu lo hak ki jutan dan dun ko aninga pe thei phan ke input shot pen dam ju ke seplan lo ha padu anong e kapi ji thai ran ta pen ju besen mi han no pi aninga pe thei phan yek pini ko an kapathu ke memala an so se kapathu ye phan ampen football kapathu chot kalilo ason kapek ta kapathu ye phan dak ani tum phan jasmet ubi kimi ko smart tum phan riso ejang tum phan ani pe thini la kapathu lo la dak bangke jasmet riso ejang tum phan sports bangke anke riso ejang pulung te dak school kachar di bom osmaratum la pen ha college kachar di bom di soe jang tu la hui tu han jasmet la hui arta foot bang dong si pathu bang la hui sports pinang klem le mo sa huan ye la ke ka pathu ya arta ta kali lo aking ar kong ta tang te lo aw ka plan na men lo non en tang chidu si ampe hala sun si la sports pu bang ke ili tum kar biang long bang ke chini u ela sta sports pu pen ili tum ni ho muni tum anong athang la hanu ke duida media coverage non la ka local media de kalilo la ke international media da doku non la ilitum Manipur pe linthoi unut amuni ramen ningan ke phobel lang arta high school na pass pila hala bangsi non ke judo champion world tirthep lang pe la son hala ke school chali bomo osma college anda ledum de la university anda ledum de la non la son si ilitum ason ting ta la dak dulu te non kapa thuplon de jasmet kwan dak sikit he asam men dimuchet la ini tum kar biang long thek la namor kom la Manipur bage sita kapa thup uin te ko pi ma ke kat kang long a hockey no a football no ni ho no jatta la hui Manipur so li thai le a weightlifting hai ya tanta hapa du boxing anta meri kom pi le hui alam ta hala la Manipur so lo la si dak kar biang lo mangke ning hok ta klang ke dat pipolo ilitum dak kapathu abang anong athang chip pe tu te lak ilitum anong athang dulu te ko mane sa CM ke man EM ke man MEC ke man pine MLA MP minister ke man men hala hui kapathu si anong athang du da buche dasi la hui anong athang dulu te mo phi sakuri bakuri ta la pen lo pine army ta ho paramilitary na ho police ta lalo lapen kene HSLC lo anombor ta meu edet kapathuro ma high secondary na meu edet mo phike hala dak college lo admission pinienta la hui sports kapathu thek tumake anombor lo edet ke pass meu edet sta la kapathu thek opot hala tumake hala asakri ta long joy muchot la hui asita mesen a college university long joy muchot Tanda kewan jilau ni nani la sports amuka putak non kacin thuni uwe kimi timpen cinglo barim amuka putak pen cinglo la non so putak nani kopi jongkon itu dapat prang ye pak dapat prang ma jat le pathuisa ke kat kangplong ke chon football hockey volleyball cricket hesta opera nisen pulunte arakia hormut rimta bri
La Hongkram malong kikim studio ma puthak penang ningkan dolo bontan nona tai idat nang lihin pen pisi puigi labang so puthak lage bojlang so Hongkram Sports Complex lage signature project lage nili si non nomor ke klem pon bom lo nili hello contractor kalang lo der ke der chat lo just huai fit sita 19 na ningkan sinili la bokodar long lo 19 na ningkan ke long pen la covid doko kamasi penang anan lebar nili la dakam paklem mun eder lo la sila covid ajoine la ningkan hini ke prai covid sidam jui lo ang bong molom plat aku plat do tukok lo kar bilang pe alang roy plat do kok lo la pentani li kam penang an cekodon ho bak ni li klem long lede la si non bang ke ni li an si head minister tum pen ni li tum dispuro long meeting dolo la si nil fan lo je la signature project ke bang ke la non ke bang ji Desember siklo uncomplete ni si yang pulo la sini li haladak si siapan lo la sini li la Desember siklo uncomplete ji apa si nili non bang ke cisik pon lo la si non kamta full swing klem pon bom lo nili non sataring pavilion sabang klem pon bom lo la si Desember ke petangnya pan si nili non bor ipon lo